okupatsirani nkhanizi ndine Happy Mzembe. Poyamba tione mitu yake. Akatswiri azandale achenjeza kuti zomwe zikuchitika mu UTM zitha kusokoneza tsogolo la chipanichi. President Chakwera wati boma lake lachilimika poonetsa kuti nzika iliyonse ikukhala mnyumba yabwino. Banki yaikulu ya Reserve yati mlingo yambira wa chiwongoladzanja upitirira kukhala pa 26%. Mzamasewero Airtel Malawi yawonjezera ndalama za chikho cha mpira wa miyendo cha top 8 kufika pa 655 miliyoni kwacha. Tentikhe modzi. Akatswiri azandale ati zomwe zachitika mu UTM monga atsogoleri kuchititsa misonkhano ya ndale yosiyana tsiku limodzi ndi chizindikiro chakuti pali kusamvana mkatimo komwe kungasokoneze tsogolo la chipani. Akatswiriwa ati zikuoneka kuti mchipanichi tsopano muli magulu awiri, lina lotsata mtsogolo wa chipanichi Amayi Kounsi pomwe lina mlembi wamkulu a Patricia Kariati. Akatswiriwa akulangiza kuti UTM ikanatengerapo mwayi pa mafuno abwino omwe anthu akuifunira potsatira imfa ya mtsogoleri wake Dr. Saulos Chilima. Zoleka Nanguwo walemba ripoti ili. Pa nthawi yomwe akuluakulu a chipani cha UTM amachititsa msonkhano wokumbukira yemwe anali mtsogoleri wa chipanichi dzulo ku Mzuzu, mtsogoleri wa chipanichi Amayi Kounsi nawo amachititsa msonkhano wawo ku Phalombe, zomwe akatswiri pa nkhani za ndale ati zili ndi kuthekera kosokoneza otsatira chipanichi kamba kuti zomwe zachitikazi zikuonetsa kuti pali kugawikana mchipanichi. Katswiri pa nkhani za ndale a Ernest Tindwa wati anthu sangatsatire chipani cha UTM ngati chipanichi sichigwiritsa ntchito dzina la Saulos Chilima kamba kuti Achilima anali UTM ndipo UTM inali Achilima. Iwo alangizanso akuluakulu a chipanichi kuti atengerepo mwayi pa chisoni chomwe anthu akupereka ku chipanichi kuti chipange mgwirizano ndi zipani za MCP kapena DPP kamba kuti ndi zomwe zili ndi kuthekera kupambana pa zisankho za chaka chammawa. Komano chipani cha UTM chikoza kutenga mbali kuonesa kuti amene angawine pakati pa awiriwa ndi andani, pakati pa DPP ndi MCP ndi ndani. Chipani cha UTM chikoza kugwira ntchito imeneyoyo. Komano ndi mmene zikuchitikirapo khala ngati chipani chikugawikana zomwe zichepese mphamvu ndi za UTM. Nawo Awandafu Mkhuche ati ifika nthawi yoti chipani cha UTM chileke kugwiritsa ntchito dzina la Achilima kuti anthu azichitsatira pa nthawi ino yomwe dziko lino likuyandikira nthawi ya chisankho. Choncho achilangiza kuti chikonze kusamvana komwe kulipo. Ikamati chipani chikuonongeka temakamba zeno zake ngati zimene kuti utsogoleri siukuoneka umodzi, anthu mfundo zikusiyana kamati akuyang'ana chitsogolo. Komabe pakadali pano inde kugawanika ukuku tikukuona, komabe tidikire msonkhano waukulu kumene kunkomwe kudza yankhe mafunso ambiri. Chipani cha UTM chinachititsa msonkhano wake woyamba dzulo chimwalirire yemwe anali mtsogoleri wake pa ngozi ya ndege yomwe inaphanso anthu ena 8. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsindika kuti boma lake lichilimika poonetsetsa kuti nzika iliyonse ikukhala mnyumba yabwino komanso yotetezeka. Achakwera aneneza kuti Lilongwe pamwambo okhazikitsa ndondomeko zatsopano za nyumba zokhalamo. Padakali pano bungwe loona za nyumba la Malawi Housing Corporation latilakoza zomanga nyumba 25,000 pa chaka mdziko muno zotetezeka ku ngozi za dzidzidzi. John Paul Kayuni wadza ndi zambiri. Lolemba mmawa President Lazarus Chakwera wakhazikitsa msonkhano wokambirana zomanga nyumba zokhalamo komwe watsindika kufunika kuti Malawi aliyense adzikhala mnyumba yabwino. Achakwera ati vuto la nyumba zokhalamo ndi lalikulu kwambiri mdziko lino, choncho boma lake lachilimika pa ntchito yofuna kumanga nyumba zambiri zamakono. Mtsogoleri wa dziko linoyo wadzudzula mtsogoleri wakale a Peter Mutharika ati kamba kolonjeza anthu kuti awapatsa zipangizo zomangira nyumba monga malata zomwe sanakwaniritse. Apa Achakwera ati aonetsetsa kuti nyumba zambiri zamangidwa mdziko lino asanachoke pa mpando mchaka cha 2030. Poyankhulapo pa msonkhano, mlembi wamkulu mu nduna yoona za malo a David Chilonga wati undunawo wakhazikitsa ndondomeko zomwe zikutsogolera ntchito yomanga nyumba zamakono komanso zolimba zomwe zingayime mu nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Malinga ndi Chilonga, ndondomekozi zomwe ziziperekedwa mwaulere kwa anthu mdziko lino m'maboma osiyanasiyana zikulunjika kwambiri pogawa malo momwe adzigwirira ntchito, kuphatikizapo malo enieni omwe nyumba zikuyenera kumangidwa. Asanatsekulire msonkhano wokambirana zomanga nyumba zokhalamozi, Achakwera anatsogolera ntchito
yokhazikitsa mwala wa maziko kumalo omwe a Malawi Housing Corporation MHC akufuna kumanga likulu la ofesi zawo ku area 20 ku Lilongwe. Pakadali pano bungwe la Malawi Housing Corporation lati likufuna kuti chaka chilichonse lidzimanga nyumba pafupifupi 25,000 m'madera osiyanasiyana m'dziko lino. Ndine John Paul Kayuni, malo mwa Zodiac. Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana yapereka upangiri kwa atolankhani a chigawo chakumpoto kuti athandize kufalitsa nkhani zokhudza njira za ulimi zamakono zokhudza sayansi kapena kuti biotechnology zomwe akuti zingathandize kuchepetsa njala. Mphunzitsi wa ulimi wamakono ku Luwana Professor James Bokosi wati sukuluyi yakhale kuchita kafukufuku wa mbewu za GMO koma alimi ambiri anali ndi chikayiko. Wapa mpando wa gulu la atolankhani la nyika a Feston Malekezo wayamikira Luwana kamba kophunzitsa atolankhani zambiri zokhudza mbewu za mtunduwu. Norbert Mzembe ali ndi ripoti. Kusasogoza njira za ulimi zamakono akuti kupitirira kubwezera mbuyo ntchito za ulimi wa makono omwe cholinga chake ndikufuna kuthetsa njala yomwe imadza kamba ka kusintha kwa nyengo, kuguga kwa nthaka ndi zina zomwe Professor James Bokosi wa ku sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana wati atolankhani mdziko lino ali ndi udindo waukulu ofalitsa uthenga oyenera okhuza nkhanizi. Abokosi anena izi pa maphunziro a tsiku limodzi ku Mzuzu kwa atolankhani a ku chigawo chakumpoto anyika Media Club za kufunika kwa za ulimi wa makono mdziko lino omwe sukulu ya ukachenjede ya ulimi ya Luwana yati yakhala ikuchita koma zotsatira zake sizikugwiritsidwa ntchito kwenikweni kamba ka vuto la zachuma ndi zikhulupiriro zolakwika. Atolankhani ndi mbali imodzi timati ama stakeholders amene angathandize kulongosola za ma technology amene tikuyankhula panopo. Ndichachidziwikire kuti ma technology ena monga GMO samamvesesedwa bwino ya. Ndikofunika kuti anthu amvesese bwino kuti tichose maybe tinganene kuti kukayikirana kumene kumakhalapo olo ma debate amene amakhalapo oti ena alibe mfundo zenizeni koma zimakhala ngati zongoonjezera. So ma media akhoza kutithandiza kulongosola zimenezo. Wapa mpando wa gulu la atolankhani a ku chigawo chakumpoto la nyika a Feston Malekezo ati maphunzirowa athandiza kwambiri atolankhani kufikira alimi ndi uthenga wabwino okhuza ulimi wa makono omwe ungathandize kukolola zochuluka mosavuta kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Kuisa ntchito za sayansi titatu makolola zambiri, titatu kuchepesa matenda amene amakhala kutikhuza kwa nthawi ndi nthawi. Tukamba nkhani ngati chilala ndi zina zotero. Koma anthu sakuzidziwa zimene zicha kuti kunja kuti kuli mwina lese BT cotton amene ili mbewu ya improved yatsopano yoti mnthu kwadzala ndikuti mene mapopulera mankhwala kalekale sikakhaso chimodzi mene mukugwisa ntchito pano. Koma anthu zonse sakuzidziwa. Koma no ife kutibwesa pamodzi atolankhani kutidziwisa kuti pali zimene zikuchitika. Ndinena kuti ndi chinthu chabwino chifukwa chikuona kuti Amalawi ambiri adziwa ndikuti production kamene kakololedwe kazakwera zimene zili zinthu zofunikira kwambiri. Malo mwa Zodiac mboma la Nkhata Bay nino Petamba Mtuva Mzembe. Bungwe la FIPAM lapempha kuti makolo mdziko muno ayambe kumakambirana momasuka ndi ana awo zokhudza kugonana ndi njira zolowera kutenga pakati maukwati a ana komanso nthenda zopatsirana pogonana. Andrew Bishop Mkandawire oyang'anira zakasinthidwe ndi kakanganizidwe ati kudzera mu ntchitoyi ya mzatonse alimbikitsa zipatala zoyendayenda kuti achinyamata adzipeza uphungu ndi njira zakulera pafupi. Steve Kalungwe walemba ripoti ili. Polankhula ndi Zodiac pamwambo ophunzitsa achinyamata za njira zamakono zakulera kumtaja mboma la Neno Andrew Bishop Mkandawire wati makolo ambiri sakambirana ndi ana awo nkhani zokhudza kugonana komanso njira zakulera zoti zikukolezera mimba zosakonzekera maukwati awana komanso matenda opatsirana pogonana kamba kuti achinyamatawa sakhala ndi uthenga weniweni okhudza njira zakulera. Apa iwo ati ngati makolo angasinthe kaganizidwe nkhani monga izi zidzachepa mboma la Neno ndipo iwo akupereka njira zakulera kudzera mzipatala zake zoyendayenda. Tikufuna tipange mauthenga omwe akhalitse akugwiritsidwabe ntchito. Tigula zipangizo zoonera komanso zomvetsetsa achinyamata okwana 134
plus akumana ndi vuto la mimba. Koma tikati ticheze nawo achinyamatawo mupeza kuti zogona nazo anaziyamba ndi pakanthawi koma analibe kuthekera koziteteza. Mkulu wa zaumoyo wa chinyamata pa chipatala cha Neno a Anthony Sandiyang'ane wati achinyamata zaka zapakati pa 10 ndi makumi awiri ndi zinayi akuchita mchitidwe wogonana kwambiri, kotero akuyenera kupatsidwa njira zakulera pofuna kupewa kuononga tsogolo lawo. Achinyamata ambiri akadamverabe ndi kukhulupirira zimene chikhalidwe chimalimbikitsa kuti wachinyamata sakuyenera kuyamba kulera asanaberekepo, of which ndi nkhambakama chabe zimene anthu amakamba. So achinyamata ambiri akukana nkhani zolera chifukwa cha maimvaimva mphekesera zabodza. Ndipo yemwe angomusankha kumene ngati wapampando wa makalabu achinyamata mbomali a Margaret Maluwa wayamikira project ya Nzeto Phase 5 yomwe ikulandira thandizo lake kuchoka ku KFW ponena kuti ikuthandiza achinyamata kukwaniritsa masomphenya awo polewa kutenga mimba. Akuluakulu a Mulakho wa Alomwe alengeza kuti mwambo wa chikondwerero cha chaka chino cha chikhalidwe cha Alomwe uchitika pa 6 Oktoba. Wapampando wa komiti yomwe ikukonza mwambowu a Felix Tambulasin wanena izi la Mulungu pakutha msonkhano wokonzekera mwambowu. Hastings Chimani walemba ripoti ili kuchokera ku Mulanje. Wapampando wa komiti imene ikukonza chikondwerero cha chaka chino cha Mulakho wa Alomwe a Felix Tambulasin ati zokonzekera zikuyenda bwino kwambiri ndipo makomiti ang'onoang'ono ali mchimake. Atambulasi ati chikondwererochi chizachitika pa 6 Oktoba. Amuchena kwa Empuluka omwe ndi wapampando wa gulu la Mulakho wa Alomwe ati ngakhale chuma cha dziko lino sichikuyenda bwino, anthu achita msonkhasonkha kuti chikondwererochi chichitike ndithu. Iwo ati monga mwa nthawi zonse magule, zakudya, zakumwa komanso mankhwala achikhalidwe zizakhalako ku chikondwererochi. Ampuluka ati mutu wa chikondwererochi chaka chino ndi mgwirizano ndi cholinga. Malo mwa Zodiac kuno ku Mulanje ndine Hastings Jimani. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Happy Mzembe. Tili ndi zambiri nkhani pomwepo. Charismatic International Primary School is informing the general public that it has opened a Cambridge syllabus school in Area 49 in New Shire. Charismatic International Primary School offers grade 1 to 6 and kindergarten. The school has all the facilities recommended for international curriculum. The school fees are affordable to suit your budget plan. Registration is in progress. Come and enroll now at Charismatic International Primary School. For more information, contact Charismatic International Primary School on 0999 966 644 or 0888 124 309. Charismatic School, we thrive in excellence. naye nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza ya ulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wachiliza chimene inu mukuchifuna.
ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba nambala imeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. Kudandaula kwa kholo lako mwayisudza upeza. Yogawa bungwe la Chewa Heritage Foundation chefo likukuita nani nonse kumwambo wa chaka chino wa Chewa womudzachitika loweluka pa 3 August 2024 m'mudzi mwa Msampha. Tiye chadza kuyambira 7 koloko mmawa mpaka 5 koloko madzulo. Cholinga cha mwambo ndikutsegulira malo yomwe chefo yagula. Mukafuna kudziwa zambiri lankhulani ndi a chairman wa organizing committee Dr. Sefren Kumura pa 0999-878-855 kapena mneneri wa chefo a Jime Chikuni pa 0999-218-116. Tiyeni tonse kulidika sangalale ndi magulu achichewa ukuti kudya zakudya zachichewa. Yogawa takulandiraniso ndipo muli ndine Happy Mzembe. tionenso mitu ya nkhanizi. Akatswiri azandale achenjeza kuti zomwe zikuchitika mu UTM zitakusokoneza tsogolo la chipanichi. President Chakwera wati boma lake lachilimika poonetsetsa kuti nzika iliyonse ikukhala mnyumba yabwino. Banki yaikulu ya reserve yati mlingo oyambira wachongoladzanja upitirira kukhala pa 26%. Mzamasewero Airtel Malawi yaonjeza ndalama za chikho cha mpira wa miyendo cha top 8 kufika pa 655 miliyoni kwacha. Tipitirire ndi nkhanizi. Banki yaikulu ya reserve yati sinasinthe chiwongoladzanja chomwe banki zimatsata pobwereka ndalama ku banki kuti banki ndi kampanizi zizibwereka pa chiwongoladzanja chotsika komanso mtengo wa katundu ukhazikike. Mneneri wa banki Dr. Mark Lungu wati kusiya chiwongoladzanjachi pa 26% kuthandiza chuma cha dziko lino panopa pomwe ndalama zogulira katundu kunja nzochepa komanso mitengo ya katundu idakali yokwera. Katswiri wa zachuma a Christopher Mbukwa wati izi zipereka mwayi okweza chuma komanso kuyititsa mitengo ya zinthu kukhazikika, koma walimbikitsa atsogoleri kuti aonetsetse kuti izi zikupindulira Amalawi. Tili ndi ripoti lomwe walemba Western Kuta. Mneneri wa Reserve Bank of Malawi Dr. Mark Lungu wati mlingo wa banki wobwerekera ndalama ku banki udakali pa 26%, zomwe ati zithandiza business komanso moyo wa anthu kukhazikika chifukwa banki ndi kampani zizibwereka ndalama pa chiwongoladzanja chochepa komanso mtengo wa katundu sukwera chisawawa. Akanakweza bwezi anthu amene akuita ku mabanki ka kuma mabungo obwerekesa ndalama bwezi akubwereka ndalamazo pa mtengo okwera, koma panopa chifukwa isi apo mwepa akubwerekabe ndalamazo pa mtengo omwe amabwerekera ulendo wathawo. Koma katswiri wa zachuma a Christopher Mbukwa wati kuti zinthu ziyende bwino atsogoleri ayike njira zabwino kuti dziko lino lizipanga ndi kugulitsa katundu ambiri kunja popeza chiwongoladzanja chingathe kukwera nthawi ina iliyonse zomwenso zingakweze mtengo wa katundu. It's the way to go in my estimation, even though the inflation rate is still heightened. Probably using the tight monetary policy, it has really not managed to moderate it. If at all, it has managed to maintain it, but not really reducing it. Banki yati yachita izi polingalira kuti mitengo ya katundu osiyanasiyana kuphatikizapo chakudya wakhazikika. Komabe padakali pano ndalama zomwe dziko lino limaononga kugula katundu kunja kwa dziko lino ndi zochuluka zedi kuposa zomwe limapeza pogulitsa katundu wake kunja, pomwe banki kuti dziko lino limasowekera $742.7 million miyezi ya Epulo, Mei ndi Juni kuchoka pa $576 million miyezi ya January, February ndi March. Ndine Western Kuta kulilongwe. Dziko la Malawi ndi bungwe la mgwirizano wa maiko wa ku Ulaya la European Union asanena mgwirizano wa 93 million euros zomwe ndi pafupifupi 200 billion kwacha zothandizira kukwaniritsa masomphenya achitukuko Malawi 2063 mgawo la ntchito za magetsi komanso ndondomeko za maiko pa dziko lonse.
kazembe wa bungwe la EU kuno ku Malawi Arun Skinberg wati ndalamazi zithandiza kuthana ndi mavuto omwe amalawi akukumana nawo akafuna kupeza mwayi wa ndalama, mphamvu za magetsi komanso luso. Franklin Mtabalika walemba ripoti ili. kazembe wa bungwe la mgwirizano wa mayiko aku Ulaya EU kuno ku Malawi Arun Skinberg wati mwa 93 million euros 55 million euros ndi ngongole ya chiwongoladzanja chofewa kuchokera ku European Investment Bank, pomwe 30 million euros ndi thandizo la bungwe la EU, ndipo zonsezi zithandiza ntchito yokonza malo operekera magetsi a Eastern Backbone. A Skinberg ati mgwirizano wachiwiri ndi wa 8 million euros zomwe zikuchokera ku thumba la EU, ndipo cholinga chake ndi kuthandiza mabungwe omwe si aboma kulemba ntchito achinyamata mdziko lino. Ndikuganiza kuti ndi mavuto monga zachuma, ngongole, kusowa kwa ndalama zakunja, dziko la Malawi silingakwanitse kuchita zinthu zambiri, ndipo chifukwa chake likuyenera kuchita zinthu zomwe sizingatenge ndalama zambiri koma zothandiza pa chitukuko monga kukozanso malamulo kuti azitha kukopa alendo. Kumbali yake nduna ya zachuma a Simplex Cholabanda wati nthambi monga za ulimi ndi migodi zipindula kwambiri ndi mgwirizanowu. Kubwera kwa ndalama imeneyi kuthandizira kuti kusamakhale kuthima kwa magetsi kale mbiri yakale, komanso kuti malayinzi athu amene timagwiritsira ntchito mapolo a mitengo aja ma wooden poles stika azitsulo, chifukwa tu magetsi ndi amene angapangitse kuti kukhale commercial agriculture. Magetsi ndi amenenso angapangitse kuti tourism yathu ipite patsogolo. Kweni ku mining ndi kumene kumafuna magetsi kuti tizichita process miyala yathu mdziko. Ntchitoyi yomwe ligwire ndi bungwe la Eskom imanga malo azitsulo operekera mphamvu za magetsi a 132 kV kuchotsa malo omwe anamangidwa zaka 42 zapitazo ndi mitengo zomwe zichititse kuti malo opangira mphamvu za magetsiwa akhale odalirika komanso kuchepetsa mphamvu zomwe zimatayika. Tsopano tione nkhani za masewero. Kampani ya Airtel Malawi yalengeza kuti yawonjeza thandizo lomwe kampani imapereka poyendetsa chikho cha Airtel Top 8 kufika pa 655 miliyoni kwacha kuchoka pa 234 miliyoni kwacha. Mkulu wa kampani ya Charles Kamoto wauza olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre kuti izi zithandizira kutukula masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Iwo afotokoza. Kulengeza kuti Top 8 contract kuchita renew zaka zina zitatu 2024 2025 2026 sikungochita renew kwa ya kuti tidakalipo komanso ndrama yomwe timayika pa iwonjezerekere kwambiri ndeta iwonjezera kwambiri kuchoka pa 234 million kwacha kuti sopano tikha 655 million kwacha. Kumbuyoku game iliyonse timayikapo ndrama ya 7 million, panopo ndrama imene ikwera ikufika pa 20 million pa game iliyonse. Malingaliro amene anatipeza chifukwa chidwi chomwe tili nacho pa masewera ampira mdziko muno. Takhati kuona kuti afamu president ndi timu yawo ali ndi malingaliro akulu mtsogolo muno masomphenya awo kuti apitise masewera ampira patsogolo. Ife Airtel timakhala ndi chidwi ndi zimenezi kuti athandizirenso president ndi timu yawo kuti malingaliro awo masomphenya awo athe kuchitika kutsogolo kuno. Ndi mbali yathu imene tingapange ndi imene iyo tifeyo tiyike sponsorship ya mphamvu maplayer athu akhale osangalala kuziwa kuti tikukasewera mpira umene koma pali phindu pamene matimu aonenso kuti pali phindu lalikulu. President wa bungwe la famu Fleetwood Haiya wati chikhochi ndi mbali imodzi yothandiza kupititsa patsogolo masewero a mpira wa miyendo mdziko lino. Ife timangoti mwina the double koma tiona napanga triple. So as Football Association of Malawi ndife onyadira kwambiri ndipo ndife okondwera kwambiri. Ndipo ife chathu nchiyamiko kwa Airtel amene aonanso kuti nkofunikira. Mpikisano umene wa Airtel ndi mpikisano umene umakhala wa nkhoso zapusi. Mukuziwa bwino kuti kumakhala magame ochepa. Timakamba magame timamenya magame 11 okha. Kwa magame 11 pamene tikuyenera tipeze champion. MD Airtel anena pamene amatambasulira drama imene ya 655 kunena kuti tukamba atuzo kuti kuchoka pa 7 million
game imodzi kubwera pa 20 million game imodzi. Komanso kuti matimu for the first time matimu alandira ndalama zosachepera 2.5 million asanayambe kuumenya mpira. Matimu onse 8 alandira 2.5 million imene ikubwera ngati subversion kapena ikubwera ngati ndalama ngati participation fee yokuti athandizire kuti akakwanitse ma fixtures. Airtel oti abwera ndi moto and ndizoona adi kulibe kapu ina imene ingapose za Airtel makamaka tikawerengesera pa value ya game by game. So if ngati Football Association of Malawi tilokondwera ndonyadira komanso tili oyamika kwambiri ku Airtel pa chimene atibwezera. Ngati mbali imodzi yoyendetsa timu ya Mighty Mukulu Wanderers ngati business ndi kuthana ndi mchitidwe wa ziwawa kumasewero, timuyi yayamba kuchita kalembera wofuna kufikira anthu 7 million ochemerera timuyi. Polankhula pomwe amasayina mgwirizano ndi kampani ya Smile Life mu mzinda wa Blantyre, mkulu woyendetsa ntchito ku timuyi apanganeni Ndovi wati akuganiza kuti izi zithandiza kwambiri poyendetsa timuyi ngati kampani. Christopher Sande ali ndi ripoti. Anthu onse otsatira timu ya Mighty Mukulu Wanderers akuyenera kulembetsa kuti akhale otsatira timuyi ovomerezeka. Iyitu ndi mbali imodzi yoonetsetsa kuti timuyi akuyiyendetsa ngati business komanso pofuna kuthana ndi mchitidwe wa ziwawa omwe nthawi zina umachitika pa masewero a mpira wa miyendo. Mkulu woyendetsa ntchito kuti timuyi apanganeni Ndovi ati kalembera wa ochemererayo wayambika ndipo kuti munthu akalembetsa adzilandira khadi la umembala. Andovi anaonjezera kuti pomwe munthu akhala membala ndiye kuti nthawi yomweyo ayikidwanso mu ndandanda wodzalandira chithandizo cha insurance atakhala kuti wamwalira. Mkulu wa Smile Life Insurance Beatrice Mangwana ati akukhulupirira kuti mgwirizano omwe ali nawo ndi timu ya Wanderers ubereka zipatso zambiri. Wapampando wa masapota a timu ya Wanderers Mevin Nkunika anati agwiritsa ntchito kupezeka kwa nthambi zawo zonse pofuna kuonetsetsa kuti kalemberayo wafikira masapota awo onse 7 million. Kalemberayo akuti ali m'magawo angapo ndipo munthu aliyense ofuna kulembetsa adzipemphedwa kulipira ndalama pakati pa 10,000 ndi 175,000 kwacha pa chaka. Mbale mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Apanso ndipo pamapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Akatswiri azandale achenjeza kuti zomwe zikuchitika mu UTM zitha kusokoneza tsogolo la chipanichi. President Chakwera wati boma lake lachilimika poonetsetsa kuti nzika iliyonse ikukhala mnyumba yabwino. Banki yaikulu ya Reserve yati mlingo woyambira wa chiwongoladzanja upitirira kukhala pa 26%.